أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурату Таквир тафсир деш хьадогӀуш дара кху Делан пурбанца. ТӀаккха АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: «فلا أقسم بالخنس». Ша дуй бу боху даккхий седарчашца. Муха ду и седарчий? Буьйса тӀе дийнахьа, буьйса дӀаяьлча дийнахьа, де тӀедеанчу хенахь къайладовлуш, гучара дӀа къайладовлуш долу даккхий седарчаш дуй бу ша. الجوار الكنس, стигалахь лелаш долу къайла а дуьйлуш. والليل إذا عسعس, дуй бу ша и буьйса. И буьйса тӀеэанчу хенахь шен боданца. И буьйса дӀаяхча, аьлла а даьлла цхьаболу Ӏеламнаха. العسعس من الأضداد олу цара. Ӏарбойн маттахь بمعنى الإقبال, хьан тӀеяра лела иза, بمعنى الإدبار, дӀаяхара а лела иза. Шина агӀора а лелаш ду иза. Делахь кхузахь цхьаболу Ӏеламнаха шиъ маьӀна даьккхина цигахь. Цара муха даьккхина? Буьйсанна дуй бу ша шен боданца тӀеэанчу хенахь, цул тӀаьхьа и дӀаяханчу хенахь а аьлла. ТӀейогӀучу хенахь боданца тӀейогӀу, юха цул тӀаьхьа дӀайоьдучу хенахь. والصبح إذا تنفس, иштта Ӏуьйранца дуй бу ша, и Ӏуьйре цунна са даьржинчу хенахь. Цо са даьккхинчу хенахь боху маьӀна долу, и са даьккхинчу хенахь боху ду, и де тӀе а деана, и де серладаьллачу хенахь. Цхьаболчара إذا أقبل وانتشر ضوءه, вот, и Ӏуьйре тӀе а еана, цунна са дӀасадаьржинчу хенахь, серло дӀасаяьллачу хенахь. إنه لقول رسول كريم. И Къуръан дац, дош ма ду иза, лераме долчу геланчан дош ду иза. Дош-м Делан дош ду хӀара, делахь цо юкъа лелаш долу Жабраил малика, АллахӀани, Ӏазза ва Джалла, цунна пайхамарш, цу бахкийтина болу, царна юкъа лелаш долу вахьи охьадуссучу хенахь, Делера вахьи охьадоссучу хенахь, Делан дош охьадоссучу хенахь, цу юкъа лелаш ду-кх и, Жабраил маликехула хьадогӀуш ду-кх иза. Цундела رسول كريم, лераме долу геланча ду иза Жабраил, Ӏалайхиссалам. ذي قوة, ницкъ болуш а ду иза. عند ذي العرش مكين. АллахӀ волчохь мел лекха меттиг ю цуьнан. ذي العرش, Ӏаршан да аьлла маьӀна долу цуьнан, делахь кхузахь вуьйцуш верг АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И Ӏарш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ волчохь макин, лекха маканатун, манзилатун Ӏалия, рафиӀа, олу Ӏеламнаха, лекха меттиг йолуш ду иза. Лераме ду иза. مطاع ثم أمين. Кхидолу маликаш а Жабраил маликана муьтӀахь а ду. Коьртаниг ду иза. Кхидолу маликаш цо бохург деш ду. Иштта АллахӀа тӀехӀоттийна ду, Ӏазза ва Джалла. Муха ду? ثم أمين. Цул тӀаьхьа тешаме ду иза. АллахӀа Ӏазза ва Джалла вахьйина тӀехӀоттийна ма ду иза. И вахьй шен пайхамаршка дӀакхачадан. ТӀехӀоттийна долу и вахьй тӀехь чӀогӀа ЧӀогӀа тешаме ду иза. Шега делла долу аманат чӀогӀа лардеш ду цо. «وما صاحبكم بمجنون». Ва ма вац шу и накъост, шуна ваийтина пайхамар бохург ду цуьнан, Мухьаммад, хӀай Къурайш, шуна юкъера ваийтина ма вара иза, шуна вовзаш ма вара иза, тешаме ма вара иза, аманат долуш ма вара иза. Аша хӀунда тохку цуьнан цӀераш? Мажнун, коьртана галваьлла ву, шаӀир ву, поэт ву, кахӀин ву, къайлахь дика хууш верг ву, тӀаккха коьртана галваьлла верг ву, чохь жин дерг ву бохуш, хӀунда тоьхна аша цуьнан цӀе? Шуна вевза ма вевза, шуна юкъера ма ву иза. Шу мотт буьйцуш ма ву иза. Аша шу гӀиллакхаш лелош ма ву иза, шу Ӏадаташ тойуш ма ву иза. صاحبكم, шу накъост ма ву иза. Шуна юьхькӀам хила везаш ма вара шайна юкъера ваьлла, шайн къомах ваьлла, хӀай Къурайш. ХӀунда дуьйцу, хӀунда тоьхна аша цуьнан цӀераш? «ولقد رآه بالأفق المبين». Оцу Мухьаммадан, Ӏазза ва Джалла, субхьанаху ва таӀала, и Жабраил малик га ма гина, уфукъил мубин, яккхан долу и ана тӀехь, ана дуй, ана, горизонт. Оцу яккхан йолу ана тӀехь га ма гина цунна ша ма-дарра. Шен Дала ша кхоьллина долу куц-кепехь ма гина цунна иза, и Жабраил. «وما هو على الغيب بضنين». «وما هو على الغيب بضنين». «وما هو على الغيب بضنين». Ва ма вац и Мухьаммад, Дала шена, шега делла долу и Къуръан дуй, аль-гӀайб Къуръан, вахьи Дала делла долу. Иза нахана дӀакхачадарехь пис ма вац и. Муххале массо а агӀора и дӀакхачадан гӀерташ ма ву иза. Цхьацца болча биданин, биданин ши къираат еана кхузахь, шинна къираат, цхьамма къираатехьа тешаме воцуш, шегахь тешама, нахана тешаме ца хеташ верг ма вац и. Тешам бац аьлла, шегахь шеко ерг ма вац аьлла маьӀна долу цхьаъ, шолгӀа дерг пис аьлла маьӀна долу. Иза шен маьӀна а дохуш долу Ӏеламнаха, вайн тӀедиллина долу вахьи дуй, и дин дуй, дӀакхачадарехьа, цхьа а писа а вац иза, я тешаме воцуш а вац иза. Ма-хуьллу вай оцу боданера нуьри дика, оцу ялсамани чу боьдуш болу некъа де дика, АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хуьлуш волу некъа де дика гӀерташ, таса а велла волуш ву иза. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وما هو بقول شيطان رجيم». И Къуръан дац хьуна. Дала шен къинхетамах гена даьккхина долу шайтӀа дуй, цуьнан дош дац хьуна и. ХӀун ду иза? Къуръан ду иза, вахьи ду, Делан дош ду, калам ду, каламуллахӀ ду иза. «فأين تذهبون؟» ХӀай Къурайш, шу мича даха дохку, Къуръан тӀе дӀа а дирзина, мича даха дохку, мичахь нийсо лаха дохку шу? Мича кхача гӀерта шу? Мича некъа тӀе довла дохку шу? Массо а билггал шуна хаа ма хаьа, шу мотт ма бу хӀара, шу маттахь доьссина ма ду хӀара. И мотт тӀехь шу говза ма ду, шу говза ма ду. Шуна ма хаьа хӀара къамел, адамийн къамел доцуш шуна хаа ма хаьа. Шуна шиӀра а йовза, шуна нах деш долу, иштта лелаш долу нах къамел довза, маттан говзалла а йовза шуна. Маттан хазалла йовза шуна. Шуна хаа ма хаьа, Къуръанах тера цхьа а ма доций. Массо а Къуръан тӀехула ма ду и Валид ибн МугӀира, хӀува, фа хӀува, иннаху, муха аьлла цо Къуръан? Ӏарбоша: «الحق ما شهدت به الأعداء». Бакъ хӀун дерг ду хаьа, хьан мостагӀчо, хьан мостагӀчо хьуна тоьшалла динарг ду, бакъдерг ду хьуна аьлла. МостагӀчо олий, хьан таг, цуьнга иза ду олий. Цо атта эр ма дац и мостагӀчо. Ма хуьллу ша цунна тӀехь толам баккха хьожур ма ву, ма хуьллу вахьта хьожур ма ву иза. Оцу хӀун ала вай цуьнга, Ӏарбо хьабогӀур бу хӀинца. Хьаж деш нах хьабогӀур бу, хьаж ИбрахӀим пайхамар тӀе дуьйна хьадогӀуш ма хилий. Хьаж дан нах хьабогӀур бу. Вай цхьа барт бина цхьа ала деза вай Мухьаммадан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Галваьлла ала вай, иза шаӀир ву ала вай, кахӀин ву ала вай, къайлахь дерг хӀума хууш верг ву ала вай. Аьлча, Халида да хилла, Халид ву, радияллаху Ӏанху, цуьнан да хилла Валид ибн МугӀира бохуш, цо аьлла: «Ва ма вац кафир, кахӀин и вац. Къайлахь хӀума хууча бохуш, лелаш хӀуманаш цо ца леладо. ШаӀир и вац, вайн шиӀр йовза ма йовза, ражаз ерг йовза, кхин ерг йовза. Коьртана галваьлла и вац, чохь жин долу нах гина, уьш охьабетталуш, бетталуш, шапаш оьхуш, иза а дац цуьнгахь». Ва тӀаккха хӀун ала вай, хӀун ду вай цуьнан тӀаккха? «إن لحديثه لحلاوة», аьлла бах цо. Цуьнан къамел ма чӀогӀа цхьа мерза къамел ду цуьнан. «وإن عليه لطلاوة», ма чӀогӀа хаза а ду-кх аьлла. «وإن أصله لمغدق». Цуьнан бух ма стоьмаш луш бу. «وإن فرعه لمثمر». Цуьнан тӀехула ма чӀогӀа стоьма латийна ю. «وإنه ليعلو لا يعلى عليه». Массо а къамелан тӀехула ду-кх, цунна тӀехула къамел дан а дац-кх аьлла. Ой, ахь дан хӀун де боху? «لقد حيرتنا يا أبا الوليد». ХӀун де оха тӀаккха? МуьтӀахь тхо цунна тӀаьхьа даза иман дилли вай, аьлла хилла бах цо. «إن أقرب ما قلتم», аьлла, аша аьллачуьнгара кердерг сахьир ву алийша, вовшах нах бохуш, нах боькъуш ву алийша. Цу пайхамар тӀаьхьа хӀоьттина верг хийла стаг. Харц дин тӀе даьллачу хенахь пайхамар тӀаьхьа хӀуттуш хилла-кх, шен да волчуьра дӀавоьдуш хилла, ваша волчуьра дӀавоьдуш хилла, зуда майра дӀасакъаьсташ хилла. Иза герга ду шуна аьлла. Ша харцдерг дуьйций хууш, ша харцдерг дийцира цо. Къурайшна хаьара цо харцдерг дуьйций. И цо харцдерг дуьйций хуушехь, шайн дезарг цо дийцина дела къобал а дира цара. Цу Делан Къуръан чу къемат даллалц висна-кх иза. «سأصليه سقر», аьлла, жоьжахати чу вахийтар ву ша. «إنه فكر وقدر», ойла йина. Массо а дуста а дуьстина, тӀаккха галдаьлларг элира, харцдерг элира цо аьлла. «فقتل كيف قدر». Дала хӀаллакварг муха, иштта муха узар ду, иштта муха лорар ду, харцаш муха дуьйцур ду, аьлла. «إن هو إلا ذكر للعالمين». Дама и Къуръан дац массо а Ӏаламашна хьехам бен ма бац иза. Адамашна, жинашна, массарна хьехам бен ма бац иза. ХӀунда уьдуш ду шу цунах, хӀу тӀе дӀа а мича дохку шу? Хьехам ца беза шуна, хьехар ца деза шуна, хазниг ца деза шуна, нийсаниг ца деза шуна, хӀай Къурайш? «لمن شاء منكم أن يستقيم». Шух хьанна бу хаьий шуна хьехам? Хьехар хьанна ду хаьий? Нисвала луучунна. Нисвала ца луучунна бац. Къуръан цхьа а пайда бац нисвала лууш волчунна. Нисвала луучунна хӀара боккха хьехам бу. ХӀара дика дахар ду хӀара. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Амма шуна луур дац нисдала. Шу АллахӀ лиъча бен. Шу лааман тӀехула АллахӀ лаам бу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта хаза ду Къуръан. Иштта хаза ду Делан дош, иштта хаза ду вай дин. Кху вай дино бохург дича ма ирсе хир дара вай. Ма гӀайгӀа, бала, сингаттам хир бацара вайгахь. Ма эрран вай дахар дойур дацара вай. Тахана, кхана ду а ца хаьа вайна, кхана мел ду, мел декъа а ца хаьа вайна, мел хан йоккху а ца хаьа вайна. Ойла йой те массара вай, ас лелош болу некъ нийса буй те? Дала тӀедиллина хӀума кхочушдеш вуй те со? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь нислуш ву гӀерташ вуй ше, вуй те со? Ас лелош дерг АллахӀ реза волуш дуй те? Ас олуш дерг АллахӀ реза волуш дуй те? Со вистхилар АллахӀ реза волуш дуй те? Со вист ца хуьлуш юхакхетар АллахӀ реза волуш дуй те? ХӀун дича АллахӀ реза хир вара те суна? Ойла еш дац, ойла еш дуй те вай? Стаг дуьнен чу волу, дуьнен чу ваьлча волу цхьа заман чохь веха. ХӀун до? Чу са кхуллу цунна. Воккха хуьлу, кхиа во иза дас-нанас. Школе вохуьйту, цул тӀаьхьа деша вохуьйту. ТӀаккха балха воьду, тӀаккха зуда ялайо, тӀаккха хӀусам йо, кхидӀа, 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 кхидӀа хӀун до? КхидӀа хӀун до? Оцу хӀуманаш массара а кечам бахьа ша ведде хьаде лелаш ду вай. КхидӀа хӀун до? КхидӀа вай ша юха леш ма ву. Цхьацца цу оцу хене кхачам ма ца кхочу. ТӀаккха дуьнен чохь цхьа а бала боцуш долу хӀуманаш лелош муха лелар ду тӀаккха? Къинош хьаьрчош муха лелар ву? Ӏеса хуьлуш муха лелар ву? ХӀунда хилла салафаш, дӀабахана болу салаф, асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьхкина баккхий имамаш, хӀунда хилла уьш дерг дахар эхартан сагатдеш? Кхана къематде де догӀур ду аьлча, кхин сов яккха тӀетоха Ӏамал ма яцара церан, ма хир яцара церан олий хьан бакъуш. ХӀунда? Оха дуьнен мах хиънера царна. Оха дуьнен мах хиънера царна. Цундела пайхамар тӀе а веана сахьабичо, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху: «يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟» Муьлха Ӏамал уггар Далла дукха езаш ерг? Ойла е, цо ца аьлла, со хӀун дича волу, хӀун ду суна тӀехь дезаш дерг ца аьлла, со хӀун дича ваьлла, хӀун дича, уггар Аллахь дукха езаш Ӏамал мила аьлла хаьттина хилла бах цо. Цо иштта хаттар дина. Юха хьаьжа: «إن آخر ما فارقت عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم». ТӀаьххьара ша дӀавоьдучу пайхамар ша хьан тӀе: «ولا يزال لسانك رطبا بذكر الله». أو كما قال. Хьан мотт Дела хьехорца тӀеда хилийталахь массо а хенахь. Вай кхоччуш ламаз деш далахьара, дан ма-деззара. Вай дан ма-деззара, вай Дела хьехош вай далахьара, вай эр динарг ма дуьйцур дацара. Ма бахара хир бац. «وكره لكم قيل وقال، وكثرة السؤال، وإضاعة المال، وقيل وقال». Пайхамар, Аллах Ӏазза ва Джалла шун, пайхамарс ма аьлла, шун цо ца деза дехне эрна дайари, тӀехӀоттарш дари, сагӀа дехари и гӀо доцург. «وكره قيل وقال», элари бахари. Элари бахари шуна деза, шуна «كره لكم». «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». ХӀай, ийман диллина болу нах, цхьа фасикъ стаг шуна хабар дахьаш вагӀахь, «فتبينوا», сиха ма лолаш и къобалдан. «أن تصيبوا قوما بجهالة». Шайна хаа ца хууш, бехк боцу адам хьовзадан там бу шуна аша, цунна тӀекховда там бу шуна аша. Ӏилманхоша бах, цо дуьйцуш долу хабар бакъ дуй, харц дуй, билгал далале, фасикъ аьлла бах. Эларш бах, фасикъ нах бен ма ца дуьйцу. «لا يدخل الجنة نمام», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани чу гӀур ма вац мотт эр деш лелаш волу стаг. ХӀунда бу вай эхартан сагатта хӀунда ца до вай? ХӀунда бац вай вовшах лерам, вовшах къинхетам? ХӀунда ца долу вовшах къинтӀера? ХӀунда ю вай вовшах хьагӀ? «لا تدابروا ولا تحاسدوا ولا تقاطعوا». Вовшах хеда а ма де, вовшах хьагӀ а ма лаца, вовшах гергарлонаш ма хеде, вовшах ца дезаш ма хила. «وكونوا عباد الله إخوانا». Хилийша, хӀай Делан лайш, хилийша, вежарий хилийша, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Вай бусалба нах ма ду вай, шадерш вай вежарий ма ду вай, вовшаха вай цхьаъ ма ду, шадерш цхьаъ ма ду вай бусалба нах. Вай вовшах лар ца дича, хьан лардийр ду вай, керстанах лардийр ду вай? Вай вовшах къинтӀера довлуш ца хилча, мила вер вайна къинтӀера? Керстанах бер бу вай къинтӀера? Керстанах вай къинхетам бийр бу? «والعافين عن الناس», адамашна къинтӀера бовлуш берш. Цхьа сахьаби массо а дуьйцу аса дийцар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алхьамдулиллахӀ. Ялсамани чуьра стаг шен гала ахьа, цхьа хьенех кег, цхьа маьждиг чу чоьхьа волуш ву аьлла, цхьа деана хьадис ду. ТӀаккха сахьабаш ларйина хилла боху шаьш, чӀогӀа сутара хиларе терра, цу хӀун Ӏамал шу хьажана хилла боху. Нах цхьаъ вахана хилла и волчу хьоша. Цхьа де, ши де, кхо де хьошалла даьккхина хилла боху. Цо сов яьккхина, шаьш чул, еш чул, ша еш чул сов яьккхина Ӏамал ца карийра шена цунна аьлла. ТӀаккха ша дӀавоьдучу хенахь, шен хаттар иштта, иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха иштта аьллера: «Алахь, шен хӀун Ӏамал еш ву?» Шена ахка сов яьккхина Ӏамал ма яц. «هي التي رأيت». Хьуна гинарг бен дац-кх шен аьлла. «اللهي، هي التي رأيت», аьлла. «رأيت». Ас Аллахьца дуй бу хьуна, суна гинарг бен яцара хьан аьлча. Я ма яц аьлла, дӀавоьдуш, «اللهم إلا», аьлла. Делахь, ша кхин цхьа хӀума ду аьлла. Ша цхьа хӀума дацахь аьлла. ДӀавуьжучу хенахь массо а бусалба нахана къинтӀера волий дӀавуьжуш хир, цхьанна адамийн даг чохь хьагӀ яц-кх шен. КъинтӀера волий дӀавуьжуш хир аьлла боху цо. «هي التي، والله هي التي أدخلتك الجنة», аьлла боху цо. Валлахьи, и ма ю хьо ялсамани чу, ялсамани чу. «وهي التي لا تطاق», аьлла. «وهي التي لا يطاق», аьлла. И Ӏамал а ма яц, ялуш хьаьнга-хьаьнга ялуш а ма яц. Хала а ма ду аьлла. Нах, вай дикачу наха олуш хилла, салафаш дӀабахана болу, баккхий болу Ӏубадаш олуш хилла боху. Тхойл хьалха дӀабахана болу нах бац, Абу Бакр, кхиберш, кхиберш. Вайл хьалха дукха Ӏамалш еш, хьалабойла бац цунна уьш аьлла. Амма оцу даг чохь цӀена хилар царна хьалабойла, Делан дуьхьа хилар царна. Баккъал Делан дуьхьа, и чохь цӀена хилар царна иштта хьалабойла бу уьш аьлла. ТӀаьхьа тӀебех табиӀинаш хьуна гича дуккха Ӏамалш йо-кх цара. Делахь сахьабашка хӀунда ца кхочуш? Церан диканаш кхечара цу чу цӀена хила дела. Цундела хаьттинчу хенахь Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дика ву, я МуӀавия дика ву аьлча, хаьттинчу хенахь: «لغبار معاوية في أنف رسول الله خير من عمر بن عبد العزيز وعمره كله», аьлла боху. Цхьа воккхачу Ӏелам стаг цӀе йицъелла суна. Пайхамар йисте дӀа а хӀоьттина, МуӀавия мер чу яхана йолу чон юй, иза цул дика ю аьлла, цунна дерг дахарал дика ю аьлла. Цундела, эларший, багӀарший Ӏад а дитина, хаза вовшах къинтӀера довлуш, вовшах лардеш, вовшах сий лардеш, вовшах деза а дезаш, хила деза оцу дуьнен чохь дехачу хенахь. Вай дукха дац, вай оцу дин дуьнен тӀехь дукха дац вай. Вай вовшах лар ца дича, хьан лардийр ду вай? Вай вовшах къинхетам ца бича, хьан бийр бу вай къинхетам? Цхьа ара ван бен, цхьа къинхетам бохур вай. ВогӀур вац те. АллахӀ дуьхьа, «والعافين عن الناس», Къуръан чохь адамашна къинтӀера бохуш берг. ХӀун хала ду? Ша дика Ӏад дитина дӀаваха хӀун хала ду? Делан шира дуьхьа хӀума дита хала, хӀун ду вайн хала? Вовшах диканиг ала, «وقولوا للناس حسنا», алийша адамашка хаза дош боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. ХӀун ду, хӀун хала ду вайн вовшах хаза дош ала? «ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق», аьлла цо. Хьан вешан, бусалба вешан дуьхьал велавелла цхьа хилахь, са доккхуш хилахь. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вайн массара, лекха волчу АллахӀа, массо а бусалбанех, оцу дин умматан а бусалбанех АллахӀа лекха волчу АллахӀа барт цхьаъ бойла. Лекха волчу АллахӀа массеран къиношна гечдар дойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай къомана, оцу дуьнен тӀехь мел болу бусалба нахана АллахӀа Ӏазза ва Жалла шен къинхетам бойла, барт бойла, вовшах дезар лойла, вовшах дашар а лойла, лекха волчу АллахӀа дегнаш цӀена а дойла вай. Лекха волчу АллахӀа вайна шен къинхетам бина вай нис ца дахь, шен къинхетам бина вай ша реза волчу новкъа ца дахь, вай довлур дац шуна. Пайхамар ма олуш, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Сайн дегӀана ма виталахь ша бӀаьрганахара тухучу заман чохь. БӀаьрганахара тухучу заман чохь вай ницкъарца, вай хьекъалца, вай хӀума нислур дац. Ша болу болх АллахӀ кара дӀа а белла, Ӏазза ва Жалла. Цуьнга, я АллахӀ, ахь тхо нис ца дахь, нислур дац цунна тхо. Ийман цундела дехар. «اللهم حبب إلينا الإيمان». Я АллахӀ, ийман деза дехьа тхуна. «حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا». Тхан даг чохь ийман хаза дехьа. «وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان». Керстаналли, фескъалли, Ӏосалли, ша дерг а тхан дегнашна ца дезаш дехьа аьлла. Иштта: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Я АллахӀ, дегнаш иштта дӀайса керчуш верг, сан дог хьан дин тӀехь латтадехьа. «يا مصرف القلوب», иштта дегнаш дӀайса керчуш верг, «صرف قلبي على طاعتك», сан дог хьайн Ӏибадатан тӀедерзадехьа. ВаллахӀи, хьан вай Ӏибадатан тӀедирзинчул тӀаьхьа хӀума хир яц хаьаш вай, эрна къамел дан хан хир яц вай, цхьанна ле хан хир яц вай. Хийла Ӏеламнах буьйцучу хенахь, тхуна хьехна болу Ӏеламнах буьйцу, цара шайн да вуьйцучу хенахь, шайн баккхийнаш Ӏеламнах буьйцучу хенахь, цара цӀаллиг цай мажлисехь цхьана стагана хӀума олуш хезна дац шена олий. Хийла баккхий Ӏеламнахана хьалха, охьахийшина уьш, цара царна дешар нисделла хилча, хьуна цӀаллиг ца го-кх цара, фитне долу хӀума олуш ца го-кх хьуна цара. Цаьргара хьан олуш дерг Дала боху, пайхамар боху, вай Ӏеламнах, дикачу наха хӀара боху, бохуш, иштта цхьа хьо дарсехь араваьллачу хенахь, цхьа дагана синтем хуьлу араволу хьо. Ткъа вай иштта хила дезаш ма ду вай. Вай Ӏеламнах дац, Ӏеламнах, мутаӀеламаш ма ду вай. Нахаца вайга ладугӀуш, вай олуш дерг цхьа даг чу кхечаш хила дезаш ма ду. И даг чу кхечаш хьоьга алар ма дац, кху чу рана хьала олуш и вай дацахь. Вай Ӏибадат тӀедирзича бен вайн декъала я ма яц. Имам Малика ма аьлла, кхетам: «لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها». ХӀокху умматан чаккхе нислур ма яц. Юьхьиг, нисдинчу бен, нисдинчу бен. Мичахь хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мичахь хилла асхьабаш, мичахь хилла табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьхкина баккхий имамаш, дика нах, Ӏуббадаш, АллахӀ гергара нах, мичахь хилла уьш? Муха бара уьш? Муха дара церан дахар? Ӏибадат деш дара, хьанал-хьарам къастош дара, валар герга хетара царна. Ахьлул Мединат буй, 40 шо кхаьччу хенахь, церан Ӏадат санна царна юкъахь лелаш дара, негласный ду-кх вай. كان إذا بلغ أحدهم الأربعين تفرغ للعبادة. Ӏибадатана тӀеоьзар и дуьне ма Ӏаддати. И вахка эцарш ца ваьлла бе, ризкъан тӀаьхьа ца волуш. Имам Суютис, Дала къинхетам бойла цунах, шен 40 шо кхаьччу хенахь: «ХӀа, кхидӀа хӀинца эхартан валарна кечам балла бен хан яц шен», аьлла, тӀевирзина хилла-кх и. Ткъа вай тахана 40 шо, 40 тӀехь ваьлча, къинош хьарчош муха лелар ву, АллахӀ реза воцург лелош муха лелар ву. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вайх, лекха волчу АллахӀа барт цхьаъ бойла, лекха волчу АллахӀа вай къинош гечдина, шен къинхетам бина, ша реза волчу некъа тӀе дохийла вай. Ша реза волчу дахалар лойла вайна, ша Дела реза волуш далар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хеттаршна тахана жоьпаш ца ло вай.